Tabasada hatta makanya kita. Mulai tema Tuhan ya sudah tolongi rohami bagaskan ikion merkumahami lau kumani menghatami atau pergulian Tuhan lagi di todim dabadiai jala pakulihan Tuhan lagi di atamu ibagaskan Kristus Yesus. Amin. Tadi Tuhan tadi dari bagaskan ikion yang mana dia net sebuah kenabadia Tuhan Yesualu ayat 31 30 Ujahong kami masyanom tapang sor-sor mari bagaskan rohata semono mari wakton asa di nama kata budi ibana torok mana jabe porsia di ibana dungi di don Yesus matu akta jahudi nang gabe porsia di ibana molobian hamu di bagasan kataku sitom mahamu sisiaku dungi ta daun nama nasitongi jala palung di nasitongi mahamu jadi dia halusinasi dan maibana ini nama penopak di siapa aku kami dangdung kami mengaduk di halak buasa daun baluahon mahamu dungi di do Yesus mama ngalusi natutusi tutudo na rohot tuhamu hatuban di dosa dogaduk na mangula dosa dada totom hok di bagasan anggo hatuban anakido di sitotong molo di dua anaki hamu nama dua situtu mahamu semani dosahatna salam selamat hari Minggu mari kita amanginam tapi jala horas ma nama pemani hamu di bagasan partikian on ubah ini asa tatangion hata itu hata kubuhe hama somon hata mana masarita ni adong nama raton di dokso monon santana somallo di hari Natal amang martau baru kita saluhna saya muda dua ka pangarato tutano hatu buana manang madi mula pasogit nabi somoni manang di bagasan sari tahun mula do pangarato tumopot akan aturasna lawa marlasnya roha martau baru di huta manang nadi tanu hatu buan nabi adong masa halak doli-doli nang pola 5 tahun lubi dang mulak tuhuta alan na pangarato di pangaratoan alani anggo sahalion dia rohana ikamula jawah nenna ikamula di bana tuhutana tu mona pasogit ido bahen adong di babubibana sasawatik hepenna asadong ongkosna asadong lehonon natu natuatuana asadong lehonon natu kanggina jala dibuat ma piga-piga rupanya kasih panganon tuhutana dibuat sian pangaratuan asadong si lehonon nanontok kana torasna adok si lehonon nakatu anggina do tak ka dihutanai asadong dileon tomon tar holang do hutani nasida dang pola dohon di hutan dari dulu alai di huta-huta mak jalai pun merdalani nasida merdalani garu-garu didalani garu-garu alana hutannya memang huta-huta iya dobe merdalani homa ikun merdalani homa do sasahat tu sih alai ditiki nama merdalani nasida dosa dadakun di kendaraanna di padalani sehingga kereta naik mana kendaraan naik gawe ikut merbormin ma ibadah sahat tujuh guna dungi mardala mardala di nahulum di rohana ai lilin masa anak kami na mardala non utong di kapu-kapu dari sahat iterbui itu sahat menyak kami inna rohana aset jupang iba dot aka dongan aset jupang iba dot kasih sombong dot aka keluarga dot aka manangis ya ape di nasopan agaman nung araw sa halak amat diinganan na hulumi
sedalano ikut dipai madona ama-amai alana memang buasa harwa dipai mahoni bana didok rohani amatai lau jupang nama tahe natal lau tabaru nama akamar mula nama jolma tu tahun ape hebek kusarong buharu bahenok donganan marlas nyeruha berbaju tebal mangalang jagal mamu berroti doh tak minum anu dikode HP yang bau doh keluargaku narung nang wahan di jauh orang kalau siu kaya nang jadi masjid itu mayana memang harap melewat di dalami ikut nanon ikut turun nanon isi lewat sanon ampun turun mah buat manongan manangahan naron dinasi dan narohana mardalan matung doli mardalan huhut pangaratoi borat sorat do buat nela na mudah angka ugasanna butal-butalanna dungi di bege amataina hapena jom mana mardalani di dok rohana mah bah anggoon pertungan namon pitok di posa go di lota do nakaningan do di nomor dalani dibuat akah hepengnya dibuat akah ugasanna na perlu namrasi buat tenonna las rohan ngarapo tak yang ngarep menopang to lai dan mulak tujauna nah lahon mulagi bana dangit masuk sian jauhna le satelakan ni jauhna asal nang dibereng kan mana asal nang bereng kan jauhin no ujungnya satelakan mai bana mulai gimana masih bersahat dari jauh satelakan kekalingan dan saya leleng sadar si dori dulu kan ini bah memburung saya nang tak biawe langsung ni pagi galaan mah ngambil dong agak sama nabuha diulu tibana musena mardalan diulu tibana mardalan sahat tujaruna dungi ditutup majabuna laos didokon na horas majamu baba horas majamu inong ninna sudena na dua nai bah anak siapa ngaratuan nai buat be di hal peyaka bengak kuin dibuat dibuka bana gitu bah aroyan itu dihal dung dihal amangin nang nakalingan akan naon bereng bah ini udah gabung nih kagak paro nina parai bos sudah membuah ho nina lada ngari hau marai sudi di hau na dua nih ujungnya di bagasan sari tahun di dogma nakaningan alam di bereng peak manang napahianai ngakotor bohinai pe namar kabu tangan nai bisudi namar kabu dohot pak na saluhut na sudi bagian di badan no marga kabu ujungnya ubi bisai tarsonggot na mati nina buasa cuma tadi sudah ada manusia ayana babe anak kalian nam samuni anak naro na disamun na sinakan ngani wah saya bisa ngonon nina tumatay sudah saya ngosoan iya nak babe nak puasa nak kosong sonina terjadi hamu dongan ngari haulongan tunghai lahul do namasa di hati haon iya amatai halapanamun nari samunna ise anak pun sedih gua nama hapena anamu amatai nak kanina di bagasan haja habon totu ala majahat di bagasan rohanon ahape udah honiri tanpa memandang anak, tanpa memandang keluarga, tanpa memandang seluruhnya. Semua ini segan baik. Jadi tanpa mamereng bohi nama hita, alamnya mian di bagasan asa atau ni. Semua ini mana kanian
dan di boto bena anak na do HP nai ala tujuan na ngamian di bahasa hatoni dan kita ada besok na dan kita ada biale-alena di sudir pertikian na rom na di patut pahun nai ola na kahajahatan patut dulu lahun tasamani patut dulu lahun nyamatos semoni ai somono do HP tagaman na suadon hepeng na ai so lo karejo sedia hepeng na ai so lo mau lo blau sedia hepeng na ahalamon na holan na mabudo holan na minum do holan marjuji do ayah alamon na holan na makata hatai do manna do ayah hamajalon na alai di bagasan tutup nizami datau do patut do HP akatu sakap-sakap ni najah ai munga di bagasan hajahaton muluna alam ngabian hajahaton ni bagasan mulun yang tahun di golutai buhama carana hita asa balua hita sian hajahaton tahun buhado dalanna buhado sarana didok di bagasan tutup nizami datau pas somang-somang madirim mangulahon akka hadaulatun matahun madirim rodi pamudayoni mian maholisi ainunga diulahu palahum madirim roaka natumanion ho iman hata ni debata labatan ramang rodainan adu hadumuan jalan saritani namarek pola di bagasan tikyon gudang do halak na korsia minyak halak Kristen alai moloro kana masa di permudun ni permudun na siga pari ay hulana kana susumad do di daw tardom mai gani do haposiona alai di hagalioni narodo hapena anak pangarap to iso masari taw lahu patuluhon hasalahon nyamat tanai amat tanah tutuanai lahu patuluhon ino nakani gabitarida terbongkar pangalaw lain tardok may hakiramang lordeinang amatay sinak kami marhamubon ni roha dia merasa menyesal saunari ala nang tabereng do jalata hamoduhud do na Jesus do hapena sibuan halbaon sibuan hamoduhon na sitong di bagasan wanita di mataro salutna na paluahon kita bahini atau tahamuhun ma hatani debata jala ta halamuhun ma diarian do di bolong nyari damang do denan sonare musena ta beudit ma hatani do hatta mulut agen do di ayat 31 betul di padang Yesus do asa maulahun tuturan mana pengajaran gudang do hala jahudi na persia di Yesus alai di beren Yesus pangalahona alai di beren Yesus haporsion nai tung masa galedona nama haporsiaw na sida dungi di babo Yesus ma son sahalak na porsia son dia sahalak na porsia di dok Yesus ma asa hoi bana pabahuni tuha tunasida dungi robe bana mangajapon akahabeng ito asa di bagasan pardinotuan dot habonaron ini se habonaron ini iman Tuhan Yesus labatan habonaron ini donan jalur Yesus ikon merperluwe di bagasan molutta sedok do halak namado ay halak Kristen daw kawan ninna alay pangalahona dam halak Kristen somoni do halak Yahudion holan hata do nagudang di bana alai molo aksi action paulaw dang adong di dalam holan hata atau nang sesuai perkataan dengan tindakan somoni do tong halak Yahudion holan hata do nago alai ko paulaw na disigan pari dang marparduwe holan warni suasana ni do sama hola parni medo sama alai aku perbuwe ni haporsiaw perbuwe ni nakani suasana non marasing-asing do hapena
Hasitongan dohot habenaran dari dohot ni Yesus. Hasitongan dohot haluau na setia do. Na perlu taatusi di bagasan tumpuk di jamita tahun. Yesus dan makatai taring untuk kemerdekaan ni halak Yahudi. Bahwa mereka lepaskan permawidangi nanai di taring di Tuhan Yesus. Alai dari taring di Tuhan Yesus di bagasan hasitongan dohot haluau na setia do. Di bagasan tikyon ala nasida nanai sirhononna malua nasida sianak kadosa ilo na perlu. Kape perasaan hal Yahudi nunga malua nasida sian kerajaan Yahudi. Kape daging ada pada Tuhan Yesus. Na malua di mana sian kadosa. Di dalam doa dainang buasa hawa somoni ana namasa di bagasan turut nizam tahun son hatanai dipangidohon asa kadua dosian dosa akajon mai alai somoni mahabe sombong di hal Yahudi somoni mahabe egoisna angkuhna di hal Yahudi nama dok itu dia lusi do Tuhan Yesus di dok popal ni siap rahab do hami dangdung di hami mangadok di halak ninna dia tong nasida do halak ninna soma dosa sudi jormon merdosa do alai sudi jormon lahu manisa dosa asa mabau ido na binang ido na adong do somani sada halak perasaan nyom hira nang suci hiedon hira nang kudusian ibana di pertibion hape mau diberkan kadohan na di sada panglon na si galupari jatuh si sama dia akka mengulahon na susumadon akka mengulahon buhama kana susumanon akka manako tonggo diula pahala-pahala tonggo diula manako be diula hodo berbadai be katungan katu dia diula hodo ndo takkan asin imana masa somoni mari hal jauh dia jela dong sonari musena na merasa melepas di masa pandemi Covid adong merasa koe makna adong Covid ini na alai holan dohot dongan na Covid itu mabia riba bah kau naik ke mata gahura doa kan satu minggu siahin itu mabia ala perasaan nak kali dengan Covid irasi sonari soni dong sena ala perasaan na doa pena nabi nuatonna atau emak kadang adong Covid ini na kadang perlu disuntik ninna ale hola divaksin mabia baru sama dia dan doh beri vaksin hapena mulut abereng do sonari budang akka kriteriana da pinangidona divaksinon asa sehat akka pengurusan surat-surat akka berkas ngekonaron ujungnya sonari mulut abereng do merluba-luba lah majalah vaksin sampai budang antri puasa mana terjadi pola perasaan mana sitong HP nabi nangidona lau pada di dalam do asitongan di dalam roh deinang somoni do tong halan Yahudi dungro peak kana masa ba ido HP ateninna roh Tuhan Yesus dapat di dalam au do haloni ikon buat dohamu lapatan ni dia dalam roh deinang haloni ima HP di bagasan ikon unang ma mengulah dosa naboy palah nasida sian dosaya naboy palah nasida wasada mengaradoti hatan itu hatta di bahasa Yesus kusada tudus naik bagasan terbubon songonon pidotong songon bebaran marasing-asing nasida dohot Yesus adong bebaran na perjolo nasida dohot Yesus jadi nasida dada totong hot di bagasan hatuban holan na di bagasan hatuban holan na di bagasan morbase tulisan
kaningan perjulul yang tidak tinggal dalam rumah. Yang kedua dikatakan di sini nabaduahum Yesus. Yesus ini di dosa di bagasan turun di jamitan tahun. Yesus mulu Yesus totong hot di bagasan hasil tongan. Yesus ima hasil tong di dok di bagasan turun di jamitan bahasa Indonesia, anak yang tinggal di dalam rumah, dan anak itu memiliki hak untuk memerdekakan mereka. Halak nadong di bagasan jauh, lomona do mengatur tempat di kursina, lomona mengatur dia, ido molo natatusi. Magita tu nizamita tadi bagasan kion. Diajar kita nalahu gawe sahalang na persea dan sikop pengakuan iman dan nahola mandok nahu persea au hala Kristen au somon alai dan sikobi molo so diudahon tu nadi hatahon nai ikon sesuai do perbuatan dengan pakatayon somoni do nabi do na bagasan tu nizamita tahun ala sasetong dia turehor do wabena apa di bagasan parmulut tak malah di parmulut sigan pari di parmulut di ido bahin asa ditubuh kita asa diurupi kita asa mendaput habau kita somoni se son anaki nasib tongi sonari ma suku-sukun nana terakhir nana panipuli na sukun hami nunga di palua di batawe kita marang nasa lelemon kita holang na merasa doau holang na merasa mu porsia alai dan sasitong na patuduhon somna dia di batari bagasan di mulutta mana mata lehor do holang hadoban ni dosa kita manang na angkau lau na susuman na solinggan na sopre akan ajak manangido na taului di bagasan parmulut tasigan pari somona dia do alai na menggan main di dok di bagasan terpuni jamitan tahun jalanain siulah honota jalanain siulah honota ima hatani tuhanido unang tatulak di bagasan mulutta di bagasan perkara yon tasigan pari di bagasan di dia pehita mahalakka baini atong dos mai songon hita molo tinggal kita di jauh na tua totu akapoda akan nasihat na tua ulah honot tadi asa buha asa mandap kita haduan asa mandap kita kesuksesan akamajalu buda sian akan na tua songoni mani tu ni jamidata di bagasan sadario molumia do awal molumia kamu di bagasan Yesus Kristus totu mantap mau manjalo mahu haluau nasihat Tuhan Yesus Kristus soni do sana di bataru na paluahon halak naulu maramubaun miruhan di bataru na paluahon halak na mardosa ulang sada olo hita di padua jala olo hita mabaritaun haluau nam tajalo na Jesusido sasitong na dihaporsiay diapka nama kamuluhon gabe tarpalua ibana di bagasan ikion. Amin. Martanya kita. Mulai tema Tuhan, kutanyon kami duhatam Tuhan, koti gudang, marparpui me Tuhan ninggul nami, jalau boto kami, debatado paluahon kami siya kaparpusaon, ubahani Tuhan, malu kami siya di bagasan tikyon, totong tubuh kami, jalajari kami, lahu mangulahon hatami, margo memahami Tuhan mangulahon hatami, marhite hite